Noj nqaij npua teb na. Noj nqaij npua teb. Peb tawm tau peb plaub tus npua teb no peb yuav tuav tiag. Nyuj pes tshaj ne. Tsis qab ntsia cas twb yog. Los yog yog. Koj xav ua rab diav tuaj los. Ua cas ho qab ho siab? Ua cas sau ho tsis siab? Noj tiag, noj tiag, noj tiag. Noj nqaij npua teb ne. Ua rab diav hauv ib pas kuv. Noj kiag siab ces nrab qhais kiag dej ces mus tsev xwb na. Dab hu los. Peb sab os. Ntau. Koj ne, koj tsis noj siab ne. Tsis noj siab. Noj kuv txob mas lub hau mas. Kuv mas kuv yuav noj roj. Muab plig rau. Noj nqaij ntej. Nqaij tshuaj ntau noj tsis tag, vim noj koj nej ua pov khawv rau ib chim mam noj. Hau kuab mas hu yom. Hau tau ntau. Koj tus mus mov peb noj. Mas noj ib pliag peb cov no siab. Tsis pom plab yom. Noj nqaij xwb. Noj quav twb tsis noj nqaij. No yog. Yog nyias tuaj nyias yom, tau roob. Tuaj nyias tuaj nyias xwb plob no mas. Tsis noog, cov no nqaij. Huv kas, cov no puas siab? Lub no muaj nyuj vim tshaj puas yog? Ub, cuaj khaum os. Yog nyuam qhuav noj tas ob lub puas yog? Los noj ib lub na. Noj ib lub los noj ob lub na. Ub, yog mas noj tiag tshuav peb lub. Tseem tshuav lub no, tshuav no noj tsis tas li. Koj tau siab na. Muab nplooj, muab nplooj, txhob kov lawm koj. Tsis qab ntse na. Rau ntse rau. Npau npus xib. Ua teb mas raws lim tshaj. Thaum tab tom taug neeg los kuv thaij, thaum raws los kuv yeej thaij. Thaij txog thaum tua kiag tau na. Noj coj los noj no, muaj ib tug kwv tij tsis paub nyob teb chaws twg tab sis kuv thaij no ib no. Cas koj tsis muab dej haus yog rog? Dej os. Muab hav xis lawm. Xyov no leej twg muaj mob mas qheb lawm.